Дарова гиркил. Мини гэрбив Ольга. Эхи буалугувдеӈавун эвэды турэнмэ. Эхи тема «Бэйӈэл». Здравствуйте, друзья! Меня зовут Ольга. Сегодня мы будем изучать эвенкийский язык, и тема нашего урока — животные. Долсэткаллу, дукукаллу. Слушайте и записывайте. Бэйӈэ, бэйӈэ — дикий олень. Орончикан, орончикан — оленёнок. Мурин, мурин — лошадь. Муринчикан, муринчикан — жеребёнок. Ӈинакин, ӈинакин — собака. Качикан, качикан — щенок. Иргичи, иргичи — волк. Хамоты, хамоты — медведь. Моты, моты — лось. Хулаки, хулаки — лиса. Муннукан, муннукан — заяц. Чатыра, чатыра — писец. Уллуки, уллуки — белка. Дянтаки, дянтаки — росомаха. Улгуки, улгуки — бурундук. Дынке, дынке — соболь. Дюды бэйӈэл. Домашние животные. Мачалэ, мачалэ — корова. Орон, орон — домашний олень. Коӈномо хулаки, коӈномо хулаки — чёрная лиса. Хиӈаракан, хиӈаракан — мышка. Куоска, куоска — кошка. Аят долсэткаллу. Слушайте внимательно. Мачалэ укунмива бувки. Мачалэ укунмива бувки. Корова даёт молоко. Орон гудей. Орон гудей. Олень красивый. Мурин багдама. Мурин багдама. Лошадь белого цвета. Ӈинакин гирки бэеду. Ӈинакин гирки бэеду. Собака — друг человека. Иргичи туксактавки долбо. Иргичи туксактавки долбо. Волк бегает ночью. Тугэниду хамоты адерэн. Тугэниду хамоты адерэн. Зимой медведь спит. Моты хэгды. Моты хэгды. Лось — большое животное. Муннукан хуктыдерэн. Муннукан хуктыдерэн. Заяц прыгает. Туктыдерэн уллуки. Туктыдерэн уллуки. Белка прыгает по веткам. Тугэниду чатыра багдама, дюга хуӈама. Тугэниду чатыра багдама, дюга хуӈама. Зимой писец белый, летом серый. Этэрэп алагувдеми, аят бидекэллу. Закончим занятие «Не болейте».